Gaeilge Weekly is a Learn Irish Online production. To find out more about LIO, check out the description down below. Díomh, fáilte ascuig an show, fáilte ascuig Gaeilge Weekly, tá do muis géisteach le hagran céad is a fiche sé den show. Is Liam ó LIO mar dearnmuid an show, cílíonn sé sin Learn Irish Online, má tá tú géisteach don chéad ór, agus tá mé lánsásta a bheith rais ag labhairt libh. An tachtan seo, bhí mé géirí labhairt beagnaín faoi a bheith ag scríomh. Agus ceapan gur luí mé ar an bod cúpla seachtain ó hin ar an géad agran gin bhliain, gur raibh mé dearc tar éis fileadh rais ar an scríbhneoirt. Now, cén fá dearm fileadh? Cén fá nach dearm tosú nó tús a chur leis? Well, sin mar gheall go bhfuil an scríbhneoirt agus an iarasóirt mar an cúlra atá an. Ní léon céim an sa Gaeilge, ní léon céim an sa teagasc nó aon rud mar sin. An céim atá an sin san iarasóirt agus na meán nua. Agus bhain mé an céim sin amach in ollscoil limní idir 2018 agus 2022. Cé gur raibh mé sa Spáin sa tríú bhliain, so freisin i mar slóna bhí mé gobar le iris leabhar thuas san sin i rith me internship agus nar bhí mé Pamplona ag déanú an Erasmus i dúsceart na Spáine. Bhí mé ag obair an sin ar lán ábhar sa friúla san ollscoil a bhí buint acu leis an iarasóirt agus a bheith ag scríomh agus bhí deanú aglah le daoine agus mar sinne. Now, sa deireadh rinne mé rud éigean de friúil tar éis an ollscoil ar chréichnú, agus is dócha ar rith mo chuid damas an ollscoil cail mé neart de mo chuid sima agus an sim a bhí agam san iarasóirt. Thuí mis ag smaoin ba sé seo go híntaach ba mé an dulga cluichí de friúil agus tráchtach de dhéanú ar chluichí de friúil agus tíbhaistid de 5 bliana ba mé ag déanú tráchtacht ar an sacr seo agus an peilechaileach seo agus ba sé go híntaach ach chug mé faoi deara go rabhairt alán obair a dhéanú ribh sin ag levilí níos ísle mar hampla man tá simad sport bhí ar dulga cluichí idir bheánacha agus cluichí áitsúla agus tuairiscí dhéanú an sin agus tráchtarcht dhéanú an sin ribh a bheith an seansad chun rudaí níos ordsa dhéanú. Agus thug mé faoi deara chun é sin dhéanú caithí an grábh ad don obair a haon. Caithí grábh ad do tuairiscí dhéanú agus as a bheith scríomh agus bheith deanú aglah le daoine agus bheith i dagháil le daoine de friúla agus bheith chur emails chuig daoine grán féidirlinn agla dhéanú an féidirlinn cóise áil wete agus thug mé faoi deara ní raibhainn grá am don rud sin. Níos mó na aon rud bhí grá am don na himachtaí seo bhí mig fécinn tíir an soccer nó an snooker nó an F1 ar an telly agus dúirt mé nach méid sé sin hálan ar fad chun a bheith sin ag deanú tráchtacht agus ceapan ghfuil mé go maith ag labhairt ar rudaí tá podcrail am agus sin mo fostó tócha nimné go hanis ag labhairt ar mic agus ag créalú rudaí ach ní raibh an grá am chun an obair crua a dhéanú sa dhaoine sin agus go maith le sin san iarasóirt go minic caiithú bheith ag obair le daoine eile agus ní féidir lomsa sin a dhéanú. I gcónaí dearm bheith mé chun duine éigean a bharú más rud é go mé churm obair le cólacht nó le grúpa daoine eile is even le mo fost agus tá lán cúisina gur even lom mo fost ach níos mó na aon rud eile is even lom an neamhsplachas atá am agus an tíirse atá am chun rud haon a dhéanú agus a bheith i gceannas orm haon in áit a bheith gobar le duine ag an eile agus iad san agrálam caiithú é seo a dhéanú. So, le cúpla bliain nús sa gcónaí bhí sé agam i mún sin, well, nach mé sé go deas le an fileadh rais ar an gcuid den iarasóirt a haithníonn leat. Agus sin a bheith ag scríomh. Now, ní léon simam a bheith ag scríomh alt nuachta, ní léon simam a bheith ag chur gléachar gooine
san na Gardaí mar hampla agus ag rán féidir an quote all ó the spokesperson, sports spokesperson, nó or the Larry mar turn muds as Gaeilge. Níl in simán is sin agus ní mé géirí fillerás sin. Ach bhí neart rudaí a hatan go mórlam. Is even a bheith ag scríomh agus bheith labhart faoin sport, cinnach mí mé ag féchans méid cinna sport mar bhí mé ach mar hampla inné bhí mé an lá ar fad an tullag ag féchans an gceannis sa Masters sa snooker bhí John Higgins ag imirt sin Karen Wilson agus bhí mé gnach ag déanú trochtart I mé insín haon I ri an chluthe. Now, Karen Wilson with the blue, it's going to be key positional shot. He's got it. He's on the red, and surely now, Karen Wilson cannot lose from here. What an incredible performance from this young man. Agus you can tell on rud sin na gcónaí I insín. Ní féidir am credú gohfuil mé éis sin na dhéanamh ar an bodcrair le sin cearclóir sin má audition tape má tá daoine ón BBC nó TNT Sports ag éisteacht sin me seoríal an sin as trochtart snooker a dhéanamh ach ar nó I bhhad níos éasca chuna dhéanamh ar de tullag ag fécinn sin seo is savéil agus an grínig taitnamh ná mar atá sé chuna bheith an sin in Alexandra Palace agus na Sailte ar Seol agus tá sad gohfuil tú ag creailú bio na milliúnsaí daoine ag éisteacht timpeall na Hórp agus timpeall an Dhaoine ach sin scéal le haid lá eile beidir go gcuirfí mé amach. Bíagnaí trochtart snooker nó trochtart F1 láigan ar an budchréile episód omláin just mis ag deanna trochtart ar na sport sin. Ach sin na rudaí a níon lom agus I mé smaoinú le cúpla bliain nús an féidir an fillerás ar sin ar chlí. Ní mar obair just mar passion projects. I gcónaí bhí cúpla rud a chur stop lom as na rudaí sin a dhéanamh. Nís má na rud eile ní ra an támam le cúpla bliain nús. Bhí mo bhhad níos gnóthaí le leanúint in Cruthú an cuasa seo ag déanú iirecht tan an podcréile seo a chur amach ar am agus hon publicity agus advertising dhéanú ar rudaí le leanúint agus an fís an seo dhéanú agus post bí méid déanú cúpla rang Gaeilge ó am go háma. So ní ra an támam ach freisin commála sin bhí sé an sechar domsa chun rud amháin a fiochó mac a bheith mai an díreú isteach ar. Tá sé an éasca an ra nach méid sé go deas an tám a bheith ad chun a bheith scríomh agus síos agus le peann agus pápar nó fiú ar an riomhre a bheith clóscríomh rud éigean agus an tíirse bhaine le sin agus gohfuil blank canvas agus is féidir le scríomh féin rud ach orintha bíonn sin níos deachar mar sin. Cosúla leabhar nóta nua a aonn tú agus tá sé go híntaach agus tá sé go hálainn agus dearann tú caiith mé fanacht inis go bhfuil an fá frithre agam chun rud ag an scríomh agus an smaoinú frithre agam mar ní fiú é an leabhar nótas ó úsáid mna bhfuil a rud ag an fearfa agus anáis poetic ag dul isteach air. Agus an rud a tharlaíonn an sin ná ní bhíonn tú ag déanú ar an rud freiis gábhlíonn trí bliana fósta dúg fánacht ar an smaoinúintach sin nó an formatíntaach sin chun úsáid a bhaint as an leabhar nóta agus ní úsáidan tú go zó é. Agus beidir go raibh 6 an rud céanna am leis an smaoinú seo ócé tá mé géirí fillerás ar scríomh nó bheith ag labhart sa mBéarla ar rud éigean beidir bheith déan podcréile mBéarla nó srá aglaimhe a dhéanú agus fithe aglaimhe chur amach mar srá le daoine simúla agus daoine bhfuil aithne agam orthú agus gcónaí bhí méid smaoinú go méid chur ag mar sin go hinnta cac gcónaí chur méid ar an mBéarla agus dúirt mé an bhliain seogan agus dúirt méid le cúpla bliain nús. As tá níos mó am agam inis ba níos mó am agam I gábhfuil fé sé beagnaí níos mó siar se agus salúpocht agam ó thaobh mo chuid zibride dúirt méid gábhfuil fé sé tá mbeidh an iirecht chun seo a dhéanamh. Ach fáib eile tá go móranta I gcónaí bí méid smaoinú fiú rudaí through a commercial perspective mar dearfá I mBéarla. Bí méid smaoinú
agus mis fiú just ag scríomh cúpla focail amach Google Docs. Bhí méid smaoine, cén chuig bhfuil mé chun é seo chormach an gceartdom self-publishing dhéanú nó publisheráil an gceartdom promotion dhéanú an rud so cén teide le bhaid ar an leabhar agus fiú nílach beidir 5 focail scríofa am. Ach sin a chuí Oibrí an mintín agus sin go mála ha rudaí ar nóí le leanúint tá sé sin go hintach mar tá business brain agam. Is dóchagus bí mix mé nóché do mé an podcréile seo chormach agus leis an clúdach seo agus táid chun trí legan na chormach gonas go maiid lá daoine an éisteach leis agus an sin táid an buganín advertising tíbhistrid an fudcréile onas go déon daoine agus í Patreon agus go learnirishonline.com agus mar sinnte ach freisin orintanta bín sa dachar mar le bheith scríomh an fá ó bhfuil mé gur scríomh níos mána in rud eile ná tá mé gur rud ag an chruthú agus is tóchar gur alíonn atá ann. Tá mé gur alíonn a chruthú. Listen, ní bhaid mé ag scríomh Ulysses nó aon rud mar sin agus actually an rud a bhfuil mé ag scríomh faoi láthair tá mé déanúireacht sais cabadéal amháin de leabhar a scríomh. Just chun tús a chur leis agus just chun a bheith rais sa writing mode agus first draft a dhéanú den cabadéal seo. Ní an leabhar, just cabadéal amháin agus tá mé ag scríomh í Formula 1 mar is even an Formula 1 tá mé saisam is sanolaí ar lán rudaí sa Formula 1 agus go thuirí is star Formula 1 agus freisin níl lán leabhar scríofa ag daoine faoi Formula 1. Ní an méid céan na mar a cheaptar. Tá lán tíarmhásnaí si ach go gcónaí tá na scéalta céanna faoi na rásaí is cáúla agus tá a lán material agus a lán rudaí tíbhaiste de Seol nó Dhaoine Formula 1 nach bhfuil clúdaithe ag géine agus tuairt mé, fi sé sin go jazz. Is even am a bheith ag labhairt nó bheith scríomh faoin F1 agus tá lá an ólas agam faoi agus ní bheith sé dachar domsa chun scríomh faoi sin agus freisin tá an smaointe agam is féidir labhairt faoin rééis seo nó faoin am seo agus na rudí seo ag tarlú agus tuairt mé go méid sé go deas mar thuús. So dúirt mé, just tá mé chun iirechtaí dhéanú chun cabadéal amháin den leabhar seo agus smaoinú amháin nó topic amháin atá ar sin agam. Tá mé an iirecht a dhéanú chun sin dhéanú agus fan go bheicmid chunstá sé agus an bhfuil an taithna bheas agus chunstatá an próséis agus an bhfuil an tám agam agus an sin fan go bheicmid níos sin an bhfuil mé gurí leanúint leis nó scríomhú rud ag an sa friúil agus é dhéanú gan a bheith smaoinú faoi, ach how is this going to fit into the bigger book? No, on my main anna sure churmach no my simic tini tin term der gachrad. Shakas just my heen, an pian, agus an popper. No, an earner raw. Ke will my sock old school, agus ke will my sock shanaim shiha. Tá mé actually déanú gacrad ar Google Docs faoi láthair ach sin rudéile bhrálam é dhéanú le peannagus pápra. Tá sé beaganí níos deacra leis an F1 agus leis an 6 leabhar nó cabadéal seo rís ní mé gurí leabhar órá mar lil sama an leanhí mé rá leis agus an dhéonhí mé an leabhar omlan ach leis an scríbhnáir seo tá sé 6 deacra mar dhéal go lan taide I gceist leis. Agus níl na smaointí agus níl na rudaí ag teacht amach a chean haon tá ag teacht amach ó Neirdlín agus ón alt nuachta seo ag rá ag gábhfuil sa tríd ag Harlan rud seo Formula 1 agus dúirt an duine seo X, Y or Z tá an taid ag gceist mar neamh iction atá ann. Ach sin cearcailóir a rís just an tús a chur leis agus orintanta sin rud eile imime héal orintanta bí méid fannacht don deis furfa agus thosagam tá mé an scríomh dearc faoin rud seo agus tá mé céad fan géad an muíneach le sin agus is even am a bheith geanas ar rudí ní maithlam nar bhíon daoine eile ag rálam caiithú é a dhéanam mar sóna mar seo. Beidir go raibh méid fannacht ar an deis furfa le cúpla bliain nús agus bhí mé rá ní ra an tám am nó comáil le sin ní mé cínsa an gceart am scríomh rud seo nó rud sin. Agus orintanta just caiithú tús a chur le rud éigean agus cé go mbíonn beaganín éigeanseacht ag buint le sin mar níl méid cínsa cin tro a rachaí an rud seo
níl mé céad fan géad I gceannasteir agus níl mé céad fan géad mar chompórt mar níl mór an scríbhneoir déanta agam le cúpla bliain nús. Fós just caithfidh tú dhaoine agus tú sa chur leis agus an sin figures house along the way mar dearfa. Rih labhairt féin rud eile, tá mé gurí just an deis a thógáil ar feadh 30 second faoi rudí eile ar learnirishonline. Ná in dearmad má tá ag fólam na Gaeilge. Gaeilge Weekly sin just rud amháin a bhí muid ag déanú ar LIO. Ach ar Patreon tá bhain a lán rudí eile a fháil chun carú leat ó thaobh na Gaeilge de. Seoannach so le éistearíis ag astrú léiríis smaointí saithairn líofacht button nó go agus agraní sa bhreis de Gaeilge Weekly. Tá siad an gléir le fáil ar patreon.com/learnirishonline nó learnirishonline san app Patreon agus tá tríal siar an éasca inis le fáil agus tá níos mó sonraí hís sa description freisin má tá tú ag géirí níos mó ólas a bhaint amach agus tuile ólas a fháil hís an sin. Ach, ag labhairt faoi Patreon actually, bhí méid déanú agran sa bhreis agus bonus episode de Gaeilge Weekly an Seachtain se caite agus chuirmé an ceist ag tús an fud céile bhí sé beagnaín philosophical orintanta bín sa mar sin ar na hagraní sa bhreis agus orintanta bín siad gomlan seafóideach, so just breathan sé ar an mí. Ach bhí méid labhairt beagnaín faoi cheist amháin bhí ar an sin agam agus sin dá méach ó bhád níos mó am siar ad sa Seol. Cad a dhéanamh fá? Tá mé go bhád níos mó, like mar hampla, má tá bhí gobar 5 láin seachtainna, saolaí muna mé chuirt ach láháin a dhéanamh ag an obair gach seachtain. nó fiú láháin in aine mísa. Cad a dhéanamh fá? Agus, dearn landí, bhfuil rachan ag taistil, nó ceanóhan an rud seo, ok, sin cearcadóir, ach an níos sin. Tar éis mí, 2 mhí, 3 mhí, a bheith taistil, bheith dul go dtíon tachtórhan a gach lá, nó whatever. The divulgence or the ag déanú gachar the bhfuil tú go dtíorch ag géirí déanú ag an am leis an am agus na rudí rá tú ag géirí déanú le blionntach tar éis mí 2 mhí 3 mhí cad a dhéanamh? Like cad a dhéanamh leis an am sin mar ag gcónaí bíime teag dáirt frio tá mé géirí níos lóbar dhéanú agus tá mé géirí níos mó am sir a bheith agam agus ceapan mud bhfuil bheith sé sin fearfá cad actually a dhéanamh. Agus chuirmíonn ceist sin ar chun éigean ar méid labhairt lo an tachtain caite. Agus dúirt siad dom an rud tábhachtaí sa chás sin bheadh sé chun a bheith cailse I rud éigean. To get lost in something a dúirt siad. I passion I rud éigean bhfuil sim agat ann mar hampla bhí sé sin ag labhairt faoi tá lán a lán sim aige I gcóranna. Agus brevá leis córna sa friúla cheannach agus córna a dhéisiú agus retro cars a dhéanú agus beidir to restore cars rudí cosúil le sin. Sean córna áil agus áfríthe a dhéanú anas go mbeidh siad beagna cosúla nua a rís agus sin an passion atá aige. Ach níos mó na aon rud is cuma faoi na córna agus is cuma faoi chéin passion atá ad nó cén rud bhfuil sim ad ann. An rud is tábhachtaí an sin domsa ar aon sin an rud a dúirt sé to get lost in it. An bheith cailse is teann. Agus sin a rud atá simúl domsa. Agus má smaoinm faoi a lán rudaí I me héal. Tá sé deachar chun rud amháin a fiochailmach ina mím cailse ann. Buíochas le dia tá postam a hanín go mórlam. Agus tá cúpla rud tíomhaiste an fós sin tíomhaiste learnirishonline a bhí méid cailse is te ann. Orintanta Gaeilge Weekly. Orintanta is féidir le a bheith ag pleanáil rud éigean nó fiú just ag taifeadú Gaeilge Weekly agus leanan na hóranta rá agus ní thugam faoi deara. Agus an sin dermó, tá sé 7 a 8 ba cheartam bhil nobar chuignú cúpla óró hin, ach bhí me cailse sa rud a héin. Nuair tá tú ag obair rud éigean nuair tá tú ag déanú rud éigean agus ní féidir leat
an laptop a ghúnú, nó an peán a chur síos, nó stop a chur leis an rud é héan. Ceapam sin an rud ó bhfuil mé ag léirg. Rís buíos le dia, tá chuid se sin agam me phost, ach tá mé géirí níos mó. Tá mé géirí thugan a bhíanal le rudaí difriúla, te experiment le rudaí difriúla, le bheith scríb, le bheith ag labhairt le daoine ar fud chraoltaí, le bheith ag creaadú ach ag creaadú mealach difriúil. Was even am Gaeilge Weekly agus ná bí bortha tá Gaeilge Weekly an seo agus tá sé ag fannacht an seo agus baimid ag leanúint i churmach a lán episódí a lán agránnaí de Gaeilge Weekly ag freisin bhrálam agus mis a beagnaí níos chompardaí in eis le learnirishonline agus le mo gnó agus le mo chólacht agus tá beagnaí níos mó am siram bhrálam trí le bhaint as rudí eile cosúla bheith ag scríb agus i gcónaí dul i dtreo na rudaí a bhíonn mé ag éirí caillte iste iontu. Agus sin rud a aim gan dabhas as a bheith scríb. Now listen, níl mé ach tar éis 2 seachtain nó 3 seachtain a chathú a bheith ag scríb agus a bheith síos bheith scríb for Formula 1 a bheith cúpla tabs de friúil oscailte agus taide a dhéanamh ar an rud seo a tharla le cimíráicne in na 2008 nó an rud seo a tharla le Lotus F1 na 2012 agus ag leanúint mar sin agus is even le mé. No, ní mé cinnte an nanhí mé rá leis mar dúrchan is even le mé ach freisin is féidirlim feicáil cén chuí béidir go nairóí sé beagnaín le dránach dom agus ní bhaid mo chrí is si ann agus ba mé géirí rud ag an eile dhéanamh agus sin cearclóir arís ní mé géirí nó mar struchtúr a chur leis ní mé géirí rá ok gabhad fé sé tá mé chun leabhar scríb nó an chéad le de leabhar scríb agus déanaí mé tíoch mar seo orintanta im éonsín bí mé géirí dul i dtreo sin agus níos mó struchtúr a bheith am leis agus gacrad a bheith níos planáilte ach freisin tá sam tíbhas déanam tá mé géirí níos mó na rud a bheith dúrasteach ar an rud é héan. Nuair tá mé scríb tá mé géirí bheith go hiomlán caiilte agus dírithisteach ar an scríbnát agus dearmadí an ar gach rud eile ach just an rud a bhfuil méid déanamh díreach ag an am. Cumán le sin más rud é sa todhchaí go ndéanam béidir pulchréile i mBéarla in bhfuil mé cur daoine difriúla faoi aglah bhrálam dearmadí an bhain marketing agus ar na mion ho síalta a bhainein le sin agus óg tá mé chun episód churmach gach mórt nó gach déardaoin agus an sin tá tú sánaithe tíbhaiste de struchtúr. Bhrálam arís a bheith go hiomlán siar le sin agus a bheith bortha ó bháin í borthach a bheith dírithe a bheith díristeach ar an ealaín agus an rud é héan amháin agus bheith déanamh dearmid ar gach rud eile. Is ceapan tá sé sin dachar le déanamh go háirithe sa domhan agus sa Seol ina bhfuilmuid inis. Tá gacrad agus go háirithe domsa méonsín tá gacrad buinteach le rud ag an eile. Chonaic mé lead ar YouTube an sin ceapam gras an ísiltír é ach tá sin chónaí i London. Agus tá sé beidir 60 ó fiú 70 bliain díos ach bíonn ag dul go dtí an porc seo gach lá sé agsúla sais Phoenix Park beidir im lá clia áit gosúla sin i London. Agus bíonn sé gimmert soccer. Just leis héin bíonn sé ag déanamh cúpla cipíopís nó mátá cúpla duine eile sin bíonn sé gimmert leis na daoine sin. Agus bhí sé ag labhairt faoi an rud is fearr faoin soccer agus fiú just bheith déanamh cúpla cipíopís ar bheith féad nóméid trochanóméid sa fór gach lá. Ní bhíonn tú ag smaoineamh faoi aon rud eile. Nothing else exists mar a dearfá i mBéarla. An tain rud town na tosa agus an líróds agus sin é. Agus ceapan níos lú sa Seol. Ní bhíonn mór an deisna agén chun rudaí sola sin a dhéanamh. Sean rud céanna nuair tá tú i de fáiste agus nuair tá tú óg agus tá tú ag súgra. Le tain ó le daoine eile ní bhíonn tú ag smaoineamh faoi X, Y and Z ar siúls dám bíonn tú ag smaoineamh nó fiú ní ag smaoineamh just bíonn tú
díreach san nóid sin, agus sin rud ó bhfuil mé gur níos mó agus níos mó sa Seol. Ceapan go bhfuil sé sin mar cheann sin na cisna a haithníonn Gaeilge weekly go mórlam. Nuair bhí méid labhairt ar Gaeilge weekly, nuair bhí méid taifeadú an show seo, agus is mór an privilege é domsa a bheith déanamh seo gach seachtain. Bhí mé ag smaoinú faoi a bheith labhairt agus ag smaoinú faoi na topaigí ó bhfuil mé ag labhairt friú agus sin é, ní léon rud eile ag buint leis. Agus ní bhíonn sé cospríal na léitheanta a bhíon méid smaoine, OK, caith mé labhairt beganí níos luútha nó caith mé smaoine faoin rud seo nó an rud seo a chur isteach. Ní bhíonn sé cospríal. Agus uaireanta bíonn sé agsúla sin. Cúpla nóid ó hinna caith mé rá, OK, má tá gur níos mó sé go Patreon agus caith mé sin na dhéanamh, ach níos mó agus níos mó sa domhan má híonn sé go bhfuil a lán rudaí ar siúil ag an am céanna in áit just rud amháin. Bhí mé ag déanamh an post seo an scóil muid an airgad áil chun íochas an rud seo, agus tá muid ag géirí an rud sin, an teach sin, anas go mbeidh sin níos éasca dúine an rud seo in áit just an rud a híon díreach os ar glór a dhéanamh. Agus beidir sin an rud níos mó na aon rud eile a haithníonn go mórlam leis an scríbhneoireacht. A bheith síos, a bheith díreasteach ar an rud é sin bháin agus dearmid dhéanamh ar gach rud eile sa domhan. Sin an rud ceapam agus mar dúirt an lad sin lom an tachtain scat a bheith lastanis, a bheith cailse is sé ann. Sin an rud óil méid lerg agus ceapam freisin ó thaobh alíonn agus ó thaobh rudaí a chruthú, so le podchrailtaí, leabhar, aglah, ceol, whatever, scalán, telefíseánaí. Tá tú an rud éigean ó bhád níos fearr agus ó bhád níos cool a chruthú má tá tú caiilte is sé sa rud sin. Agus sin rud a haithníonn go mórlam agus bhfuil mé ag tnú go mór leis module a bheith leanúint leis an scríbhneoireacht agus le cúna dé a bheith scríomh níos mó agus níos mó an mlíana agus a rís. Tá si dechar domsa an dearmadí anamhar, OK, ach cin chuí bhfuil mé an struchttar chur an áhar seo ónas go mbeidh daoine ag géirí é cheannach agus muna bhfuil mé ag géirí obair le publisher an mbeidh mé an ar chur amach gásanna de friúil le timppla an domhan agus dearmadí anamh ar rudaí cosúla sin agus rudaí nach muininn leis an scríbhneoireacht a haon agus nach muininn leis an alíonn é haon. Cosúla an lad sin sa fork i London ag déanamh cípiopis, ní bhíonn sé ag smaoinú caiith mé na cípiopis í ónas go mbeidh mé beagnaí níos aclaí agus an sin má tá mé níos aclaí, ba mé ag móthain níos fearr, ba mé in an níos fearr dhéanamh mo fost agus no, just tá sé ag déanamh na cípiopis agus sin é. So yeah, sin é, le haid an teachtain seo ar Gaeilge weekly, ní cheapan bhfuil mór an eile an míle buchas as a bheith géisteach mars ganách. Baim dearás an teachtain se thugann ar an Déardaoin, arís Gaeilge weekly teachtamach ar an Déardaoin am lína ach ar an Géadaoin ar Patreon agus mar dúirt mé má tá sé bhí géirí sinú sús agus chlórú ar chraoil sir in éasca free trial ar Patreon. Tá tú ná dul go patreon.com/learnirishonline nó learnirishonline ar an app Patreon. Míle buchas as bheith géisteach tásúlam go deir seachtainna agus seachtain iontach ar fad agah slán agus beannacht.